Mon bâdâ koloman-koloman, nèka sè marosak kolom nèka sè bânnya' tong. Napa? Hidangan. Mon hidangan nèka ta' patè jâ-rajâ, insyaallah terros salamet. Kè mon hidangan èpi-kabbhiyaghi pas soghi marajâ, sè mèskèn pas seksek tako' sanangghâ. Bhender? Bânnya' è compongan nèka. Dhâddhi bilâ sè soghi pas èkabbhiyaghi, sè mèskèn apa ngoca', "Adhu, mon nèro rèya osa juwâl bân bâr-lebbâr, yâ." Tapè mènabi katowana ka'dinto ghi' kowat. Sè nyeppoi ka'dinto ternyata ghi' kowat. Dhâddhi sadhâjâna ka'dinto hidangan ka'dinto èpondhut sederhana. Yâ bâdâ tenggang-tenggang. Bâdâ kopi pon kopi bân jhâjhân. Bismillah. Berangkat, bân insyaallah istiqomah. Yâ, mon pas èpi-kabbhiyaghi dâlâ bâli nyambel embi'. Enjân sè mèskèn, kompes mon dâ' iyâ. Wassalam rè mon dâ' iyâ.